Arakanor zomin hára aziya 8 bosór, 9 bosór foijjonto zomin félai giyé Allah. Ai Allah, maze maze Arakanor zominor monot uçé Allah. Ai Allah, arek dhákottu foccím mulukor maze añár Filistini musolmanor sókor faní zorer Allah. Ai Allah, sóço sóço bacca ólore kibabe hottá gorer Allah. Ai Allah, zodi añár cúddor bái future zodi hottá gorito, añí baba honodin takai táki no faritam. Kintu aijja añár bútore fakka iman nai de tolla, ki amol gorí hoit faro né? Ek dhákottu Filistinor musolman cóhid ói zargói, zominor maze lac dibar moto zaga nai. Ek dhákottu Filistini musolman dafon goráibolla hosuar nai, koborstanor maze ekzonor fiçor uore ekzonore di diyóre koborstan banai diye. Gura uggwá sóço bacca, mayo nai, bafo nai, sóço bacca cúdu Allare dhaker, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sóço uggwá bacca zobanot cúdu matro, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah bade ar mukóttu kissú no aiyér, mar cóbdo yó zobanottú no aiyér. Mar monot nai, bafor monot nai, honokiyór monot nai. Israile zalem ókkole guli diyóre sóço sóço bacca ókkolore endilla gorí kotol goredde, hottá goredde. Ó Arkanor musolman ókkol, sorkari bafe racon foonor fore thík moto, thaim moto surai surai háito laiggós de. Hoctho gora no fore, 3 gonthá, 4 gonthá boi táka no fore, gonthár bútore bosta matot loi zai faros. Sára din maincór góre góre meçi oñça no forer, ker basa no forer, ruwa ruwa no forer, dán dá no forer, zum sói gora no forer, guda sói gora no forer, bazar sói gora no forer, gas háça no forer, bac háça no forer. Allaye musolman ókkolore hijrot goijjé de yíanor usilai Allaye en rizikor bebosta goijjé, musolmanottún kualor sam kura no fore. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, aijja añí edde onor kolbor bútore zodi iman tákito, foriskar imandar zodi bonda boni faitam, Hudar kosom gorí hoór, Filistinor musolman roktar bonno boni zargói, lowor hún doijja boni zargói, gór nai, bari nai, tor nai, ruzar maze ruza rakíbar suzuk no fa. Sóço sóço bacca ókkolore hábaibolla maye ekkán thabu thakiyóre, ek gunsir bútore goliyóre, thabu thakiyóre maye ruthi banar. Fua uggwá ek dhákottu hañder, ar uggwá ar ek dhákottu hañder. Rañdíyore hábaibar moto honó keñsa torhari nai. Átor maze uggwá ruthir feket accíl, uggwá athar moidar feket accíl. Athar moidar fekettuare faní diyóre hocoçai hocoçai, oin diyóre, hoilar maze oin zolaiyóre, óttu ekkán endilla thoin diyóre, cúddor fuzzi ain dóre ruthi banai hábaibolla, fuana fuana ruthi banai hábaibolla. Maye zeéñtte ruthi musoraiyóre, tabar uore diye, hólar uore diye. Israili ókkol, zalem ókkol aiyóre, cúddor fuzzi ain dóre foijjonto sára din uac rakíyore mar átottún ruthir busta hári loi fele. Gura gura masum baccar galor maze foijjonto sára din cúkna ruthi foijjonto foisto no de. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Arakanor musolman ókkol, kemfor zominor maze honó jinisor homti nai. Córnor duan saileyó Bangladecor gerami ólor duanottún aró beci dhoóñr. Hoóror duan saileyó gerami ólor duanottún aró beci dhoóñr. Endilla faihari duanor dizain saileyó kemfor maze, kemfor baire gerami ólor duanor dizainottún aró beci dhoóñr. Endilla kosmetikor duan saileyó gerami ólor duanottún aró beci dhoóñr duan. Gerami óle añára zeéñtte Arkanor musolman ókkol zeéñtte lenda funa accíl, gaar maze gairor hór nai, maa boinain ókkolottún matár hór nai, musolmanor fuaindottún, ulamaye keram ókkolottún gaar maze kurta foijjonto nai, bura maincóttun cárt nai, finibolla longi nai, théngor tole dibolla sendal nai. Bangladecor ulamaye keram ókkol sóho sorkaror fokkóttun emon suzuk subida bebosta gorí diye, geramor nekkar nekkar manúic ól beggún aiyóre kemfor maze beggúnor bebosta gorí diye. Kintu añárar duan dekíle, córnor duan dekíle, Kosmetikor duan dekíle, sana bodhar duan dekíle, marketor obosta dekíle, hóoror duan dekíle, Rohingya ókkolor bazar gora dekíle, bebsayi ókkolor Sidangottún, Rengunottún, Aikkabottún mal haça dekíle, gerami ókkolottún foijjonto dilor mazé ricá zagói. Ó Allah, zarattún kissú no accíl, añára beggúnor bebosta gorí dilam. Aziya tarár bútore besakina beci ói giyói, añára gerami ónor fore añárattún besakina homi giyói. Gerami ókkolottún foijjonto añárar ullas kúci ún dekí, kemfor musolman ókkolor torika ín dekíyore taráttún hásot foida ór, risk foida ór. Mere muhtaram dustó buzurgó, e facor decor mazé Filistinor musolman ókkol roktor mazé gúm zar. Ar cúdu baiccáre emon bafe boma hamla goijjé, ek báiyore boma hamla goronor fore ostitto foijjonto baki nai, háñddi foijjonto gúri mici ói giyóre, ekebare garit forile zen manúcor mala ibá goliyóre foñsi zagói. Manúcor matá zodi bor garir sakkár tole foredde óile, manúc ibár mogos hoçé giyé, matá hoçé giyé, honó hóbor no táke. Yá yó Filistinor musolman ókkolore emon bafe boma hamla gorer, roket hamla gorer, cúdu cúdu baiccáre emon bafe hamla goijjé, gustor tukura bade baiccá ibáttún musolman insanor honó cókol foijjonto nai. Ar cúdu bái, bomar hamla, endilla roket hamlar fore cúdu baiccár zeno ostitto baki nai. Boro báiye nizor háte dóri dóriyore, felastikor uore rakíyore, beraiyore, sada hóor beraiyore, meçi kuriyore, meçir bútore golai diyaiyore, Allar dorbaror mazé sókor faní tuler, Allah, hái Allah, maiyó nai, bafó nai, uggúa cúdu bái accíl, Allah. Hái Allah, cúdu bái ibá las bar ekká gorí ekká sinat bazaibar cúzuk no fai, Allah. Hái Allah, cúdu bái ibá mara geleyó nizor cúddor cókole saibar cúzuk no fai, Allah. Hái Allah, hodún hósara bosara áte tuliyore, sada hóor beraiyore, meçir tole golai diya giyói, Allah. Hái Allah, Allar dorbaror mazé ma no sar, baf no sar, egna gucthi ól no sar, aijja faijja no sar. Hái Allah, añára Filistinor zominor malik bani de fuar zobanottú endilla hotá bair no ór. Hái Allah, to ma nai añáre mar bebosta gorí de, baba nai babar bebosta gorí de, en no hoór. Cúdu matro zobanottún hoódde, nasrum minallah, nasrum minallahi wa fathun qarib. Hái Allah, hái Allah, ma nai, baba nai, egna gucthi nai, cúdu bái nai, boro bái nai, attiyo sozon kissú nai. Hái Allah, to honó jinisor dorkar nai. Onor saháijjor dorkar asé, one ekká Filistinor musolmanor ekká nosrot goró na. Nasrum minallahi wa fathun qarib. Cúdu baiccá onor foreyó duniyar honó manúcor muhábbot, duniyar honó jinisor tamanna tar kolbor bútore nai. Cúdu matro Allar uore yekin raké, Allar uore biccác rakí, sókor faní felai, sára duniyar musolman olla zobanottún dua bair ór. Ar Arkanor musolman zodi fakka musolman óiyore zodi fakka imandar bonitam, fakka iman zodi onor kolbor bútore tákito, edde háttú Filistinor musolman ma nai, baba nai, zomin nai, kissú nai. Ar Arkanor musolmanor fua biyar din kengori midiling sera aniyore nasait fare. Zodi tuáñr bútore musolmani takot zodi tákte óile, imani takot tákte óile, Allaye innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Jumar namazor fore imam sábor fuare dua gorir, Allah, আয় আল্লাহ, মুঝে রহম ফরমা দিজিয়ে। আয় আল্লাহ, আমাকে রহম করো, আঁরে রহম গরো, আঁরে রহম গরো, দয়া গরো। আয় আল্লাহ, আঁরে ekká রহমতর নজরে চ। Allah hoódde, বন্দা, রহমতর নজর hoóñtte saiyum de hoit faron né? Tui zodi musolman báiye zodi báiye báiye mil tákos de óile, ek zagar mazé uggúa musolman bái zodi sokor mazé beta faiyé de óile, in ishtaka ainuhu ishtaka kulluhu. Musolman bái zodi sokor mazé zodi sáta goille de óile, añí zodi musolman bái ói táki de óile, Añár musolman bái, sáta, sokor mazé sáta goillé de yíanolla manúic ibá áñçiyóre mosjidor mazé nomás foitto aái no faredde no né. Sokor mazé sáta goillé de sok hána ói giyói, cúddor mar sokor cehera saibar cúzuk no far, cúddor babar cehera saibar cúzuk no far. Ai Allah, añár musolman bái sokor mazé hoctho faiyé de no, zeno añí musolman, añí yó añár sokor mazé beta fai. Añár musolman bái, matár mazé zodi matá gúratte óile, añí zodi hakiki musolman ói tákite óile, añáttu no matá gúra foribó. Añár musolman báiyor zetukkún matá gúrani bondo no, añár matá gúrani yó honodin bondo ói no faribó. Ó musolman ól, hono jinisor homti nái, háite homti nái, loite homti nái, ziyán saá yían foran amar, ziyán foran amar yían atta nile for, ziyán mone hoó yían kini hái faror, hono jinisor obab nái. Kintu musolmanitto nái, imandaritto nái, yíanor alamot ki hoit faro né? Ek dáhottún Filistinor musolman roktor mazé gúm zar, matár tole dibolla baloc nái, zot dile sáhara loibolla sáhara nái, tolottún faní uçíle faníttún basibolla sáhara nái, ítarattún gúm nái, hána nái, fina nái, kissú nái. Ar añí zodi hakiki musolman ódde óile, añí keéngorí nas gan onusthan kayem gorí fari? Ó morotfuaindor baf ól, ó biya goráibolla sai táikko de zuan zuan foijjaindor baf ókkol, bafor dilor mazé tomanna asé, mar dilor mazé tomanna asé, añárottún uggúa fua, duwa fua, folanar biyar din en nas gan goijjé, maiyó naiccé, bafó naiccé, foijjainó naiccé. Egana gusthí nasiyóre hóf no more de, naththa fuain ani foijjonto rat ke rat nasaye. Kintu zani rakíba, sára zibonolla Filistinor musolmanor sokor faní fusibar age tui eçé háñsani cúru goijjós, nasani cúru goijjós. Tui entezar gor, entezar gor. Arkanor musolman ól beggúnor zodi musibot no aileyó, Allaye tore asmani gozob dara duniyaittún dóngco goríbo. Keén asmani gozob? Tore hone zalai félaibo de no, tore hone furai félaibo de no. Tui endilla endilla musibot soledde halotor mazé, tor góror mazé, tor futor buar baccar mazé, tor natir biyar mazé, tor cutir lutir biyar mazé, bái futor biyar mazé, tui ze atikka kúci gora fore hoiyóre nas gan goror, harmoni sera aniyóre harmoni baito laiggós, midiling sera aniyóre midiling baito laiggós, bela sera aniyóre bela baito laiggós, dhoóñr dhoóñr gan sári di diyóre, acefacor murubbiyane keram ókkolor foijjonto gúm zaito no dor. Ó Arkanor mozlum musolman báiyain ókkol, tui entezar gor, tui entezar gor. Kiyór entezar hoit faros né? Foila nombor entezar óilde, tui ze fuare biya gorabi somade somazor imam sáfor hotá no manos, somazor sordaror hotá no manos, somazor membar sáfor, siyarman sáfor hotá no manos, somazor hed mazi, said mazi, bolok mazi, tobligor zimmadarir hotá no manos, muhaddis sáfor hotá no manos, atikka kúci hoiyóre tura ma baf dini zon ek songe miliyóre rong tal tomaca salai diyós de, foila sátor azab ki hoit faros né? Endilla fuain de ma bafore lati mari soli zaite beci deri nai. Dekiba, already endilla gótona, mere muhtaram dusto buzurgo, goto hailla añár rumor maze Unchibrangor kissú manúc, 500 zon manúc aiyóre sokor faní felar, huzur ki? Añár maiyafua, añár morotfua olla beci kúci gorí uggúa cúndor, uggúa cúndori maiyafuar bebosta gorí dilam, cúdu 8 mac, 9 mac óiye. Kintu hotodin fore 9 mac zeéñtte céc ói giyói, maiyafuar bourottún añáro futtore ma bafottún alada goríyore ór órir dháke loi zaibolla cesta gorer. Hode añí idún hoctho gorí nahái noloiyóre fuare biya goráiyi, idún hoctho gorí nahái noloi fua lalon falon goijjí, hoto házar bar fua ibálla uzar thái, hodún hoctho goríyore lalon falon gorí fuare boro banaiyí, biya diyóre añár fua abar ór góror maze ór óri loi zaibo, hode yián tañár dile no mane. Ebar sual goitté cúbida óiye. Añí de misá hotá no hoiyó, ekkán hotá hoibá né huzur hoiyó. Fua biya dibar somot ze ítarattú hothigol diye tuáñr fuare, ar tuáñttún ítara zar fuare hothigol diye hoó. Hotá duniyan zeéñtte milai, Maiyafuar mohóronattún aró dhabol gorí aró morotfua loiyé. Nauzubillahi min zalik. Morotfua, maiyafuar mohóronattún aró dhabol gorí hone loiyé de? Morotfua loiyé. Morotfua dhabol gorí zeéñtte zoutuk loiyé, e zoutukor harone, naformani dhúkki diyanor harone, foóila sátor mazé ze mosibottán aiccé, e mosibot yían óilde, ziyán sobsaite beggúnottún aró boro mosibot, cúddor maar bukottún, bafor bukottún, bái boinaindor bukottún zodi cúddor fuaré zodi hári loiyóre zodi ór óri dháheli zaiyóre gór báñdadde óile bola zuri, tóile yáttún aró boro mosibotor hotá ar ki óit fare de? Bafe zar zar sokor faní félar. Ek fúça dó no háindo. Ek fúça no háindo. Tuáñr háñdanin Allah kobul no goríbo. Tuáñr háñdanin Allah kobul goittó no, kiyá? Tui oforad ziyán gorí félaiyo, yíanor sasti tó yían foóila sasti, fua tuáñttú alada ói zargói. Mere muhtaram dustó buzurgó, yían óilde ek nombor sasti, dusra nombor sasti óilde ki hoit faron né? Fua ibá maa bafottún alada óileyo, alada no óileyo, dusra nombor sasti, fua ibáre, fua ibár sokor mazé maa baba dunú zonore dekíle tar sokor mazé al foijjé fán banai dibo. Maye zodi nosihát goillé gom no lagibo. Ó fordanocin maa boinain ól, zoutuk loiyóre fuainzindóre biya goráiye de, hotá hoiddin misá né hásá milai saiba. Age óileyo, no óileyo, sámne óite loiyóre milai saiba. Ek nombor mazé óilde tuáñr maa baba dunú zonor buk hára óiba cúddor fútore. Dui nombor mazé óilde tuáñr fua zibáre no hái no loi boro banaila, fuain bar kule zaiyóre maar bonnai goríbo, bafor bonnai goríbo. Maye nosihát goríle ítare galali goijjé fán lagibo, bafe nosihát goríle ítare galali goijjé fán lagibo. Hár hálotor mazé maa babar birodita slogan dibo, awaz dibo. Erfore tesara nombor mosibot ki hoit faron né, mere muhtaram dustó buzurgó? Ze góror mazé naformani torika loiyóre fuainzindóre biya goráiyo, ói góror modde tesara nombor mosibot ziyán aibo yían ki hoit faron né? Allah pak Robbul Alamin maiyafua zibá tuáñr góror mazé morotfuare zoutuk diyóre maiyafua góror mazé ainno, morotfualla dóra bañdá goríyore, sórnor botan loiyóre, siyór loiyóre, dami dami hoór corto diyóre, ze futolla bou ainno, fut íbar tesara nombor mosibot óilde, maiyafua zibá góror mazé bou banai ainno, maiyafua íbare Allah pak Robbul Alamin nekkar óileyo bodzobani banai dibo. Bodzobani banai dibo. En en hánda hánda, mokkón mokkón hotá ókkol bou zobanottú bair goríbo. Ór ittún ki hoó de, hoñsi loiyóre gutá maijjé fán laibo. Órottún injirishin maijjé fán laibo. Betá lagibo de, hoctó lagibo. Endilla maiyafua basiyóre aníleyo, uggwá nekkar maiyafua aníleyo, Allaye azabotan manúic íbare cásti tororé maiyafua uwar zobannán bodzobani banai dibo, otóba maiyafua lora sora, hotá battara ór órittún gom no laga cúru ói zaibo. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, coturto nombor musibot, couda nombor musibot, sair nombor musibot ki hoit faron né? Allaye gór yíanor mazé, femili yíanor mazé, góror bairor dhoóñr dhoóñr musibot ókkol ekkánor fore ekkán aát tákibo. Aziya fua dhiyór dhoóñr uore dóri loi zailói, er foror din dhiyór sóñço uore dóri loi zargói, er foror din bafore dóri loi zargói, er foror din maare dóri loi zargói. Keéngorí dóijje de hoit faron né, mere muhtaram dustó buzurgó? Koksbazar zadde sagor far beraibólla muhábbotor nozore. Sagor far beraito zaibár somot mazé óro boiça asé, óriyo boiça asé maiyafuar. Ze góror mazé zoutuk loiyóre biya goijjé, ze góror mazé endilla naformani torika loiyóre fuainzindóre biya goráiye, maik diyóre, awaz diyóre, nas gan diyóre, tal diyóre, harmoni di, bela di, midiling di, nattó fuain aniyóre, nicá hábaiyóre, nasaiyóre ze góror mazé biya diyé, e góror mazé mayo ziyata asé, bafo ziyata asé, Koksbazar zabar cómot mazé zamaibo dunú zonottún yaba tablet loi dóra zaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, harami góror mazé aram nái, cánti nái. Harami jinis zodi góror mazé ekkán foredde óile, harami yíane arekkán haramire than dibo, harami yíane arekkán haramire than dibo. Harami thiañ zodi 1000 thiañ zodi tuáñr benkor mazé, tuáñr bajetor mazé góille de óile, erfore ek din fore, dui din fore harami thiañ arekkán gólibo, harami thiañ arekkán gólibo. Endilla gólte gólte harami jinisor hajja boni zaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, sair nombor mazé óilde Allah taala bairor ekkán ekkán en en mosibot ókkol góror mazé foóñsaibo. Tosbí sárar gula zen rosi sirile, tosbí sárar rosi sirile zen gula uggúar uore uggúa forat táke, Allaye gór yíanor mazé endilla mosibotor uore mosibot anat tákibo. Erfore fañs nombor azab, ó fordanocin maa boináin ól, ze góror mazé nizor fuainzindóre nobir torikar muhálafoti gorí, endilla nas gan gorí óre góror mazé biya cádi goraiba fuainzindólla. Itará góror fañs nombor mosibot ki hoit faro né? Fañs nombor mosibot óilde góror bútore Allaye femilir mazé sodosso ókkol asé de, fuainzindóre mosibot endilla Allaye górwali mosibot anibo. Hoito ekzonottún dhairiya biyaram óiye, hoito arekzonottún likuriya biyaram óiye, hoito arekzonottún gestrikor biyaram óiye, hoito arekzonottún kensar biyaram óiye, alsar biyaram óiye, hoito arekzonottún endilla mosibot ói giyói. Maiyafua ziba góror mazé bou banaiye, ibattún hámela halotor mazé daktoror hañsé zaiyóre corom zaga siriyóre bacca bair goron bade ar hono torika nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, zoutuk loibar cómot mazé dui thikol corno loiye 4 lokkó thiañ, ek thikol 2 lak thiañ dóro óile, dui thikolor dam 4 lokkó thiañ, Bangla thiañ loiyóre, zoutuk loiyóre góror mazé bou banaiye. Bouwottún endilla ekkán biyaram ói giyói, bafottún maattún endilla ekkán biyaram ói giyói. Bangladecor zominor zoto boro boro daktor ól asé, somosto daktor ól beggún céc goronor foreyó bafore basaibar hono suzuk nái, maare basaibar hono suzuk nái, bouwore basaibar hono suzuk nái. Daktoror fokkóttun elan de félaiye, hoito bou moribo, hoito fua moribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde Arkanor musolman ókkol, mozlum koum ól, ei zominor modde, Bangladecor zominor modde, Bangladecor sorkaror fokkóttu muhabbotor nozore sai, gerami óle muhabbotor nozore sai, onorare zaga diye. Filistinor musolmanor fokkó zodi sokor faní no felon de óile, Filistinor musolmanor fokkó zodi awaz no tulon de óile, Filistinor musolmanor fokkó zodi munazat no goron de óile, Filistinor hotá zodi gañçar duare, bandar duare toskara no goron de óile, Filistinor hotá zodi gura gura fuain ókkolore talim no don de óile, Filistinor hotá mozinin, Filistinor manúic zodi ocánti ódde óile, onor kolbot zodi ocánti foida no ódde óile, banda, tuiyó monot rakíbi, tor góror bútore yó Allaye asmani azabor bebosta goríbo. Tui entezar gor, tottún beci deri nái, tor góror mazé ehóno nas gan, ehóno kúci, ehóno ullas, ehóno midiling, ehóno harmoni. Ó naforman banda, tui entezar gor, tui entezar gor, Allar nobir hádis misá noó. Tor góror mazé Allaye hoiyé de fañs kisim azab ólor bútore Allaye honó ek kisim azab diyóre toré deháibo, deháibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile endilla ocántir halotor mazé, sairó dhahottú ocánti solodde halotor mazé, Allaye Arkanor musolman ókkolore, mozlum bái boin ókkolore, mozlumiyotor halotor mazé, terfalor tole bacár bútore zibon solodde halotor mazé, Allaye endilla ekkán nek amol goríbolla ze ekkán toufik milai diye añáráre, yíanottú abar kolbottú Allar hañsé abar cúkuriya ada gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile añára Allar dorbaror mazé yián fakka fakki en hoiyóre hoi faijjum de hoótte, ze Allaye añár ebadotore hámaha kobul goijjé, alhamdulillah. Yián hoi faijjum de hoótte, kobul goijjé en hoibolla ze solahiyotor dorkar asé, ze zuggotar, ze training-or dorkar asé, training íba zodi añár bútore táke de óile, tohón aññí hoit faijjum de, Allar uore yekin rakí hoidde, Allaye añár nomazore kobul goijjé, alhamdulillah. Kintu ehón añára ki hoidde ze, kobul goijjé né no goré bái, enke aññí zani niya. Aññí nomaz fori di, ebadot gorí di, añár ham óilde ebadot gorí don, kobul gorón nam har, har ham ze Allah. Íba óilde añárar bailla awaz. Hotá monot asé né ze aññí hoikkattú hoikka aiccí. Ibá óilde añárar bailla awaz. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir kissú amol endilla asé, ze amolor mazé one théng dile, át dile, muk dile, zoban dile, nak dile, han dile, one yó hoit faribán de sahabaye keram ókkolor moto, incaallah, yakinan biccác raki hoit fari de Allah añár duaré kobul goijjé, alhamdulillah. E amollán ki ekká saile bála no ze? Endilla amol dil fulai, buk fulai hoit fare de endilla amol, yián cíkile beci betor no óibo ze? Ar hotodin Allah kobul goille goron re bái, añárar ham óilde amol gorí don, bad baki kobul goron Allar has. Yián ar hotodin hoiyum, azi óiti loire endilla hoibolla toiyari ói. Incaallah, Allar nobir hadis onuzai, "أنا عند ظن عبدي بي." Allah pak Robbul Alamine hadise kudusir modde formadde, añí ze amol goijjí, amol onuzai Allar ekkán biccác rakít faridde, Allaye hoiyé de ki, añár bondaye añáre zendilla guman goré, añí húbuhú íballoi endilla muamala goijjóm, alhamdulillah. To añára guman goijjóm de hondilla, Allah ki goijjé? Kobul goijjé. Te bonda zeno endilla buk fulaiyóre Allah yakinan biccác raki hoidde, incaallah Allah yar amolore kobul goijjé, endilla hoibolla añárattún cúdumatro, cúdumatro ekkán jinisor etteba gora foribo. Hoón jinis ze? Ekkán jinisor, hoón jinis ze? Ekkán jinisor etteba, yián or nam óilde sunnote Rosulillah sallallahu alaihi wasallam. Sóiya be baitte amol. Goitte asan, kothin noi, muckil noi, osubida noi, ebbe sohos. Yiánor nam óilde ki ze? Sunnote Rosulillah. Yiánor nam ki ze? Sunnote Rosulillah. E ze faní háir, saá háir, bát randir, torhari randir, duan besir, fák sibir, bazarot zair, bazarottún aiyír, gas haitto zair, bac haitto zair, ferat zair, foóirot zair, mas saito zair, mare saito zair, bafore saito zair, duniyar mazé zoto torika asé, somosto amol zodi Allar nobi zendilla hoiyé, endilla gorí mile de óile bonda, tuiyó buk fulai hoit faribi de Allah añár amolore kobul goijjé, alhamdulillah. Yiánor nam óilde sunnote Rosulillah. Ebar sunnot hare hoó? Sunnot hoó de en ekkán rastare, ze rasta bái solile cúza jonnotor geçot zai foóñse goi, subhanallah. Hoón sunnot hare hoó? En ekkán rasta, ze rasta bái áñçile hoçé zai foóñse goi? Jonnotor geç foijjonto zai foóñse goi. Abar hoi, manúic ókkole zodi buk fulaiyóre Allare en hoitó saá, añár amol kobul goijjé Allaye, incaallah, en hoitó saá de óile hoón jinisor dorkar ze? Ekkán jinis, yiánor nam óilde sunnote Rosulillah. Sunnote Rosulillah hare hoó? En rasta, ze rasta bái áñçile cúza hoçé zai foóñse goi? Jonnotor geç foijjonto zai foóñse goi. Yiánore hoó de sunnote Rosulillah. Ebar aiyédde sunnote Rosulillah en ekkán rasta, ze rasta bái áñçile jonnotor geç foijjonto foóñse goi buli hoór. E sunnot ólor bútore kissú sunnot abar endilla asé, ze sunnottin somosto sunnot ólor raza, somosto sunnot ólor raza. Hoto dhoilla sunnot asé? Miswak goron sunnot, namazor age fore sunnot zun asé, iíno sunnot. Manúicor loi adob akhlakor sáte hotá hon sunnot. Besakinar mazé manúic ólore kothorota zoban dara hosto no don sunnot. Besakinar mazé endilla 1000 tiya laf gorí faridde, eçe fát gorí 10,000 tiya mari don lafor mazé. Allar nobir sunnotor hélaf. Zeddúr laf goille añár foran basibo, eddúr laf goron Allar nobir sunnot. Besakina goríyore hono harone zodi maliyan ferot diye de óile, abar duainnaye íbattún hóti furon no de óile, mal zodi nosto no de óile, yíanore ferot lon, yían ekkán Allar nobir sunnot. Hoto dhoilla sunnot ókkol asé, e somosto dami, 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 dami sunnot ólor bútore insanottún, musolman ókkolottún, foóila sátor mazé maar feçottú foronor fore duniyar mazé aiyóre ze sunnottan fuattún foóila sátor mazé amol ó, sunnot yíanor nam diyé de ze, ze sunnottan fuzzíaindottún foóila sátor mazé amol goitté asan ó, sohos ó, sunnot yíanor nam ze manúic ókkolor loiyóre, maar loi, bafor loi, attiyo sózon loi, bái boinaindor loiyóre, zoban dara hotá hoite normotar sáte hotá hon, yián bóle Allar nobir sobsaite boro sunnot, subhanallah. Sobsaite boro sunnot ólor bútore ekkán sunnot ki ze? Manúic ólloi hotá hoite, fua dhoóñr ói baade hotá ki zeçár loi hoó, náki sesar loi hoó, náki maar loi hoó? Maar loi hoó de no né? Maye ofúdan hoilé fuaye ki hoó? Ma. Ma zodi mamma hoilé, hono hono somoi fua ki hoó? Babba hoó. Tóile foóila sáte hotá hoó de hár loi ze? Maar loi, bafor loi. E Allar nobir sunnot ólor bútore sobsaite beci dami dami kissú sunnot asé, ér bútore ekkán sunnotor nam husne akhlak lil qawli, lil qawli, hotá hoibár somot ze hotár maiddome zoban dara manúicoré hoctho no don, akhlakor sáte hotá hon, izzotor sáte hotá hon, yián Allar nobir sunnot ólor bútore bohút boro sunnot, subhanallah. Amol gorí faijjó né, incállah? Allar nobi hadisor modde formar, قال النبي صلى الله عليه وسلم: وألطفهم ببيته. Ér age hadisor tukurar modde asé, Allar nobir sunnot ólor bútore sobsaite dami sunnot, beci amoli sunnot, bari sunnot, uzoni sunnot. Amolnamar maze dile, fallat dile bóle beci bari ó. Ar Allattún beci fosondo, duniyar maincóttunó beci fosondo. Amolnamat dile yó beci bari ó. Kiyamotor maçor din sobsaite amolnamar maze bari ó de kissú amol asé, ér bútore ekkán amol yián ó. Yiánor nam óilde tuáñr góror maze zamaiye bouwor sáte hotá hoibár cót, bouwe zamair sáte hotá hoibár cót, bafe fuaintor sáte hotá hoibár cót, fuainde ma bafor sáte hotá hoibár cót, ze manúic ókkole zoban dara normota ektiyar goríbo, zoban dara ekzone arekzonore hoctho no dibo, yián bóle Allar nobir sobsaite boro sunnot. Mere muhtaram dustó buzurgo, somazor manúic ókkolor bútore ekkán bosón asé. Théng sossoraile, théng sossoraile ki? Hoón asé? Odot fore otóba ek biyót za. Ar zodi gal sossoraile dui biyót za. Théng sossoraile naddí fore, gal sossoraile hálot fore. Mere muhtaram dustó buzurgo, théng sossorai foijjé de óile fanit zaiyóre dúi felaile théng yián foriskar ói zagói. Théngor maze zodi asá háiye de óile, dhaktoror hañsé zaiyóre bendis beraile 10 din, 5 dinor din gom ói zagói. Ar manúic ókkolor zoban sossorat de óile, zoban dara manúic ókkolore hoctho de óile, mere muhtaram dustó buzurgo, súri loiyóre manúicore agat dile, dhaktoror hañsé zaiyóre sikitsa goille manúice súrir agat yián borai fare né náki no fare? Zoban dara zodi hono manúice hono manúicore zodi hoctho de de óile, agat de de óile, musolliyane keram ókkol, imam sáfore zodi doro hotá hoó de óile, somazor elakar manúic ókkole netare, mazire, hed mazire, bolok mazire, razare, presidenore, somazor mazire zodi endilla somazor soddarore zoban dara hoctho diye de óile, somazor neta íba zetodin tákibo, etodin manúic íbare sai zaibo né náki no zaibo? Mere muhtaram dustó buzurgo, zoban sossora zaile manúic beci hocthot fore. Zoban dara manúicore hoctho don yián beci boro naformani. Súrir agat dile yián buza za, zoban dara zodi agat de de óile yián buza no za, mere muhtaram dustó buzurgo. Hotá Allar nobi formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, ó duainna bebsayi ókkol, onor hañsé bal mal kinibolla, besa kina goríbolla, ailla yó zaibo, zailla yó zaibo, kettilla yó zaibo, president ó zaibo, raza yó zaibo, mazi yó zaibo, imam sáf ó zaibo, khotib sáf ó zaibo, bura yó zaibo, gura yó zaibo. Kintu tui zodi tar loi zodi susto bebohar gorí faros de óile, tar dilor maze hoctho no aiyé de endilla gorí zodi customerore juab di faijjós de óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafua, morotfua, banda íba duniyar hono maincór fuare hácor óibo de no, añí nobir fuare hácor óibo, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifot formar, ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ó duniyar musolman ól, sahabaye keram ókkol Allar nobi duniyattún entekal óibar age Allar nobir mikká sai sai re hañde, "Ya Rosulallah, duniyar mazé hono musibotot forile, hono ocantit forile, hono ferecanit forile, añára toratori nobir dorbarot zaiyóre, nobir cehérar mikká saile, zobanor modde, cehérar modde kúci ai zaito." Allaye bóle Allar nobir cehérar endilla cúndor banaiye, endilla musibotor biyaram ókkolor ocúd banaiye, endilla thencon dur gore de cehéra banaiye. Allar nobir dorbaror mazé zodi far foriman musibot matát loiyóre zadde óileyo, Allar nobir cehérar mazé en ekkán nur accíl, en ekkán borkot accíl. Allar nobire dekonor fore fore banda ibar musibot bóle beggún céc ói zaito. Ek sahaba Hozrot Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañse zaiyóre fusár gore, "Ya Rosulallah, duniyar mazé musibotot forile, ocanti lagile, nobir dorbarot zaiyóre nobir cehéra saile dilor mazé canti fai. Ya Rosulallah, one zeéñtte duniyaittún mara zaiba, añára yó mara zaiyum boi, kiyamot zeéñtte kayem ói zaiboi, Allah pak Robbul Alamin nobire zagibo mokame Mahmudor modde, asol están dami zagar mazé." Sahabaye keram ókkol ar zagat zar iman zeddur e tobka onuzai jonnotor mazé manúic tákibo. Nicakur ókkol fiça hái ek zagat tákibo. Cúdkur ókkol cúdor sasti háiyore jonnotot ar ek zagat tákibo. Musolman zodi ói táke de óile, imandar zodi ói táke de óile, zettór guná goribo gorok, Allaye sasti diyóre ekdin na ekdin jonnotor mazé zaga dibo. Kintu beggúnor zaga dhoilla no óibo, zar imanor pawar zeddur, eddur onuzai manúic ibare zaga dibo. Sahaba Allar nobittú fusár goijjé, "Ya Rosulallah, onor muhabbot añárar kolbor bútore hondilla, holi zagan kúliyóre onore ekká dahái faittam. Onore no dekíle mon cánti nai, kolob cánti nai, ya Rosulallah. One mara giyé de óile, añára yó mara giyé de óile, one onor zagat tákiba. Añárattú zodi onor loi dahá goittó mone hoó, musibotor cómoi zodi onore saitó mone hoó, añárattún hotó daruwanor dostokot diyóre onore saitó za foribo. Eggúa dostokot no, duniyar siyasi saror loi dahá goittó zaite daruwanor loi hotá hoi za fore náki no fore? Sorasori siyasi saror loi hotá hoó no za. Said mazi, bolok mazi, hed mazi ókkolore ki dóra fore? Añárattún SPR dóra fore, añárattún bodyguard dóra fore. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi to somosto raza ólor raza, Allar fore sobseite beci dami sit óibo de, dami zaga óibo de Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Allar nobir dorbaror mazé zodi hono kiyó zaito saá de óile, permission sára dhúkibar hono doronor ki nai, suzuk nai. En hoiyóre ek sahaba fusár goijjé, añárattún tohón ferecani lagile onor hañsé ekkú dure keéne zait fari re, eçé to zonore hoi za foribo. Eçé to duniyaittú hoi za no forer. Fáñt goi zaire Allar nobir dhákot boiyóre sokor faní felait farir. Allar nobir horot bazile manúic ókkolor hedayotor nosib. Eçé hono ki nai, security dorkar nai. Sorasori Allar nobir loi dahá gorit fari. Eçé zaiyóre zodi onore saá for de óile keéne saiyum? Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi bóle juab dibar hono torika nai. Allar nobittú sual zeéñtte, sual yiánor juab zeéñtte zana nai. Allar nobi to zoban Allaye zetukkún foijjonto cíkka no de, totukkún zoban no larito. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allaye zetukkún foijjonto hóbor no foóñsa, Allar nobi totukkún foijjonto zoban mubarok no kúlito. Sahaba fusár gorónor fore Allar nobir zoban bondo ói giyé, hono doronor hotá no hoór. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin zanai diyé, "Ó nobi, tuñí hoi do, المرء مع من أحب." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ferecani no óiyo, ocanti no óiyo, ocanti no óiyo, kuwale sam no kuraiyó, ocanti zaher no goijjó. Allah bóle, kiyamotor maçor din zibáye zibáre muhábbot goré, ze zare beci muhábbot goré, añí zodi Argentina Neymar, Messire zodi muhábbot gorídde óile, Ronaldore muhábbot gorídde óile, Allah pak Robbul Alamin añár hácorot Ronaldor fuañr óibo, nauzubillah. Ar zodi añí zodi Allar nobire beci muhábbot gorídde óile, sahabaye keram ókkolore zodi beci muhábbot gorídde óile, المرء مع من أحب. Allar nobi formai diyé de, ó sahabaye keram ókkol, ze zibare beci muhábbot goríbo, Allaye ibare ibar fuañre hácor goríbo, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol endilla kúci óiye, tará bornona gorédde kitafor modde, sahabaye keram ókkolor zindigir maze yattín aró kúci bóle ar honodin no. Kiyólla hoit faron né? Sahabaye keram ókkole Allar nobire cúddor maattín aró, cúddor bafottún aró, duniyar somosto dami dami jinisottín aró, duniyar maze za kessú asé, beggínottún aró Allar nobire muhábbot beci goré. Etolla sahabaye keram ókkolottu yakin ói giyé de kúci zahér gorér, ó Allah, añárar priyo manúic, ador doya manúic, Allar nobi bade duniyar maze ar honokiyó nai. Tóile añára buzít farir de, Allah taala añárar hácor ó Allar nobir fuañre goríbo, alhamdulillah. Allah taala Kuranor maze formar, ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Óne musolmanor maiyafua, morotfua, amolor etebare górwali, foribarik zibon solaito zaiyóre, somaz solaito zai, dec solaito zai, duniyare solaito zai, duniyar maze zedún manúic ókkolor takot asé, takot ín zahér goitto zai, cúddor maa bafe fuaindóre lalon falon goitto zai, cúddor báiyainde súço báiyaindóre hókumot solaito zai, mazi sáb, hed mazi sáb, bolok mazi sáb, somazor sordar sáb, imam sáb, hótib sáb, zonogon ókkolore nosihát goitto zai, mere muhtaram dustó buzurgó, nosihát goríbar somot solaito zaiyóre, Allah de, Allar Rosulor rosi onuzai zodi solat óile, Allaye kiyamotor maçor din manúic ínore bóle, nobi ólor fuañre, cóhid ólor fuañre, nekkar manúic ókkolor fuañre, manúic ínor sitor bebosta goríbo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, nobi ólor fuañre zodi hácorot dóire, añárattu honó jinisor ar zorurot nai. Hed mazir fuañre zodi dhula batir hánar maze goli faijje de óile, hed mazi sábe ziyán háit fare, aññí yó yían háit faijjum né náki no faijjum? Boro waizor fuañre zodi hána háito goillé de óile, waiz sábe ziyán háibo, fuañre giyé de yían ibare hábaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir fuañre zodi hácor óiye de óile, Allar nobire Allah pak Robbul Alamin ze niyamotor bebosta goríbo, niyamot ín beggún Allar nobir fuañre asé de ín honókiyóre no háiyore táito no dibo. Beggúnolla bebosta goríbo. Tóile añárattu ar honó jinisor zorurot táibo né zeçé? Mere muhtaram dustó buzurgó, e nobi ólor fuañre hácor óibolla saidde óile, sahabaye keram ókkolor fuañre, nekkar ókkolor fuañre hácor óibolla saidde óile, Allar nobir boro boro sunnot ólor bútore ekkán sunnotor nam, ó musolmanor maa boinain ókkol, notun bou boinne de íba zamaire zoban dara hoctó no diyo, notun bou boinne de íba hórire, hóoror diyor ólore zoban dara hoctó no diyo, notun zamaiye hóor hórire, hóor gucthire hoziya no diyo, notun zamaiye notun elakar manúic ólore hoctó no diyo. Mere muhtaram dustó buzurgó, bebsayi ókkol kastomarore hoctó no diba, kastomar ókkol bebsayi ókkolore zoban dara hoctó no diba. Imam sáb ól, hótib sáb ólor zobanottún zeno musolliyane keram ókkol hoctó no fa, musolliyane keram ókkolor zobanottún zeno imam sáb, hótib sáb hoctó no fa. Allar nobi formadde, zoban kontólot raikké de yíanolla añí nobi zimma óile manúic íbare jonnot dibo, alhamdulillah. Yían óilde Allar nobir sobsaite boro sunnot ólor bútore ekkán sunnot. Zobanore ki rakón ze? Kontólot rakón. Zobanore tezittún, háraf hotá hoónottu zobanore foriskar rakón. Farim né de incállah? Allar nobir dami sunnot ólor bútore hoó ingiziya? Ekkán ekkán hoó ingiziya? Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore Allar nobir beci dami dami boro boro sunnot ólor bútore dusra ekkán sunnot, fordanocin maa boinain ól. Zani góror bútore waz fúinto laiggó, náki tal basana dúito laiggó, náki mobail saito laiggó, nizor kuallan furai no diyo. One nomaz foitto laiggón de, nomaz san kobul ór né náki nor? One onor cámir hédmot goittó laiggó de, hédmot kobul ór né náki eén eén guná ókkol goittó laiggó, ze gunar harone onor cámir hédmot goródde hári zargói. Etolla Allar nobir boro boro dami dami sunnotún mukhosto rakíba, zani rakíba. 2 nombor sunnot ki hoit faro né, mere muhtarom dustó buzurgó? Allar nobir 10 bosór hédmot goijjé de sáhaba íbar nam ki? Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu 10 bosór hédmot goijjé. Keén hédmot goijjé de hoit faro né? Allar nobi Hozrot Anosore eto beci muhábbot goríto, eto beci muhábbot goríto. Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu formadde, añáre honódin 10 bosór mula hédmot goijjé, kintu Allar nobi añáre honódin ham yián kella no goros en hoiyóre zobanottún bair no gore, subhanallah. Keén muhábbot goijjé hoit faro né? Ek din Hozrot Anas rodiyallahu taala anhure ek zagar modde ekkán guruttofurno dami ham goríbolla fathaiye. Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu hom boyosi accíl, suñço accíl. Maçot zaiyóre gura gura fuainde zeéñtte kéla hár, Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu kélar mazé camil ói giyé. Allar nobi ze haze de beçaiye, haz yiánolla bóli óre Allar nobi entezar gorér. Hozrot Anas zodi kélar maçor mazé sai táke de óile, kélar mazé camil óiye de óile, malike zaiyóre zodi zibáre hazot de beçaiye, íbare zodi kélat deké de óile, malike guccá óibo né náki no óibo? Mere muhtarom dustó buzurgó, Hozrot Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrot Anosore tuaibolla baire, Anosore ek haze de feçailam, ehón hoçé giyé etukkún foijjonto keno óiyer, añáttun somoi nosto ói zargói. Allar nobi bóle kélar maçor mazé Hozrot Anose kélat dekíyore, Allar nobi Hozrot Anosottún bóle sur gorí luwai táke. Kiyá? Añí zodi Hozrot Anos muhábbotor sáte, bondú ókkolor sáte kélat der zodi añí Muhámmode zodi dehá di de óile, Hozrot Anosor dilor mazé ekkán dukko faibo, ekkán corom lagibo, ekkán dhor lagibo. Ze dhoror harone Hozrot Anosor hoilla dud duwaibo. Hozrot Anosor ki duwaibo? Eilla musibotor somoi maliker zeén hoiyé no goille, hotát gorí malik aigiyé de óile, kastomar ókkolottu dilor mazé dhakka há náki no há? Mere muhtarom dustó buzurgó, Allar nobi eto muckil, eto ocanti samne loiyóre Hozrot Anosore tuaito zadde, dekédde kélar maçor mazé. Allar nobi Hozrot Anosottún bóle luwai luwaiyóre dure gorí táke. Anos rodiyallahu taala anhu ek zagattún dekíyore bóle kéla báñgiyore Allar nobir samne mikká rowana óiye. Ó Anos, kéla ká bondo gorí diyo, añí tore no kélaibolla hoito aiccí de no. Añár Anose ki gorédde yián añí dekíyore kúci óiyi. Añár Anose keéngorí kéladde yián añí lukai lukai saidde. Tarforeyó zoban dara uggwá cobdo, doro cobdo bebohár no goré, subhanallah. Tóile ekka ekka hédmot guzar goijjé náki beci hédmot guzar goijjé de? Ekka ekka Allar nobir dilot gele náki beci goille de? Bout beci goille. E Anos rodiyallahu taala anhure Allar nobi ekkán sunnot cíka dedde. Boro boro sunnot ólor bútore sunnot hoán giyé de? Ehón ho nombor boyan gorídde? Ei sunnottán zodi tor zindigir mazé, amolor mazé banai faros de óile, añí nobi guarantee di hoit fari de, Allah pak Robbul Alamin tottú zodi ar hono amol no táke, Allaye ekkán amolor usilai tore jonnotor mustahik banaibo, alhamdulillah. جنت و دوزخ سے یا رب کیا کرو، جنت و دوزخ سے یا رب کیا کرو، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کرو۔ Añár dorbaror mazé bohúdin foijjonto ziyata accíli, dirgódin foijjonto hédmot goijjós, añí tore kessú cíkai no fari. Aijja añí tore ekkán eén sunnot cíkka diyum, ziyán sunnot ólor bútore raza, sobsaite dami sunnot ólor bútore ekkán sunnot. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu formadde, ó Allar banda, ya Rosulallah, añáre ekka sunnottán ekka zanai do na. Hozrot Anas rodiyallahu taala anhure Allar nobi talim der, cíkka der de, ó Anas, tui zeéñtte sara din haçabi, rati óile tui zeéñtte bisánar mazé aibi, ó fordanocin maa boináin ól, ettú kiyal goríba. Allar nobi Hozrot Anosore cíkka der de, ó Anas, Sára din tui hazor mazé lifto óibi. Sára din hazor mazé cámil tákibi. Bohú manúic ókkole tor dilor mazé hoctó diyé, tottú manúic ókkole hoctó faiyé, tui manúicoré hoctó diyós, zoban dara hoctó diyós, hátor théngor dara hoctó diyós, bren dara, holom dara hoctó diyós. Tui zeéñtte bisánar mazé aibí, bisánar mazé aiyóre dua durud foronor fore neçibar age matá emmikká goríbi. Matá emmikká goríyore nizor nofsore nize hobi de, "Ó nofs, dinor mazé hoto manúic ókkole tore hoctó diyé, tore zulum goijjé, tore fattór maijjé, dinor mazé hoto manúic ókkole tore beijjoti goijjé, somazor mazé tore lañcito goijjé, ofomanito goijjé. Zodi gúm zabi somot mazé tor kolbore zodi e hotágan hoit faros de óile, ai Allah, añí zedún manúic ókkolore hoctó diyí, onor dorbaror mazé añí kóma sair, maf sair, añáre maf gorí do. Ai Allah, añáre zedún maincé hoctó diyé, zedún maincé añáre dukko diyé, icárar maiddome dukko diyé, zoban dara dukko diyé, théng dara dukko diyé, ai Allah, ekin ekelasor sáte añáre zara zara hoctó diyé, añí beggún maf gorí dilam, alhamdulillah." Ó Anas, ei sunnottan zodi tor zindigir mazé, amolor mazé banai faros de óile, añí nobi geranti di hoit fari de, Allah pak Robbul Alamin tottú zodi ar hono amol no táke, Allaye ekkán amolor usilai tore jonnotor mustahik banaibo, alhamdulillah. جنت و دوزخ سے یا رب کیا کرو، جنت و دوزخ سے یا رب کیا کرو، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کرو۔ Jonnotor tomanna bad don, jahannamor hotá yó bad don. Allaye muhabbot gore de endilla bonda boni zo, Rosule muhabbot gore de endilla bonda boni zo, jonnote tuáñre sairó dhahattún berai dóribo. Jonnote tuáñre sairó dhahattún ki dóribo de? Berai dóribo. Tóile dui nombor sunnot ki ze? Manúic ólore maf gorí don, manúic ólore kóma gorí don. Allaye Kuranor modde muttaki ókkololla, ze jonnotore muttaki ókkololla buli óre foida gora giyé, toiyari gora raká giyé, muttaki hare hoó, yíanor forisoy dite zaiyóre Allah Kuranor modde formar, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye muttaki manúic ókkololla, takuwaban manúic ókkololla ala dorozar jonnotor bebosta goijjé. Muttaki hare hoó, duanor mazé muttaki faa no za. Muttaki hare hoó, bazaror mazé muttaki faa no za. Muttaki hare hoó, Saudi Arobor mazé muttaki kina faa no za. Muttakir tarif gore de, الذين ينفقون في السراء, zara manúic ókkolore dan gore, sodka hairat gore, والضراء, manúic íbattún tákileyó no tákileyó, cántir hálotot, ocántir hálotot, fucá ola óileyó, fucá tákileyó no tákileyó, kahat sali óileyó, somazor mazé obosta bála óileyó, maincé zane fán gorí otóba no zane fán gorí, hár hálotor mazé ze manúic Allar rastar mazé sodka goríbo, Allah pak Robbul Alamine manúic íbare bóle muttaki banai dibo, alhamdulillah. Erfore dui nombor, الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Tuáñre maincé hoctó diyé, fuaye hoctó diyé, fuaye maare hoctó diyé, bafore hoctó diyé, bafe maare hoctó diyé, maa bafe fuaindore hoctó diyé, zamai bouwor dormiyanor mazé ezzon arekzonottún hoctó faiyé, dilor mazé kufta giyói, añí zetukkún foijjonto bodola loi no fari, totukkún foijjonto bonda íbar fisali saittám no. En hoiyóre kolbor mazé uggúa hala dak lage náki no lage? Itattú añí loiyum de loiyum, ita añár maare maijjé de no, bafore maijjé de no, ita añár beizzoti goijjé de no, añár sompot nosto goijjé de no, itare añí itare uddár gorí zaiyum de zaiyum, en hoiyóre guccá táke náki no táke? والكاظمين الغيظ. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ekká gorí onore beizzoti goijjé de yíanolla, Onottú ekkán guccá giyói, guccá yíanoré zodi sabaiyóre hái félai faijjé dé óile, guccá yíanoré hotát gorí zodi faní banai faijjé dé óile, Allah hoódde banda íbar nam muttaki. Wal afina anin nas. Ar onor hók nosto goijjé, onor hók mari hái félar, bóinor hók mari hái félar, bafor hók mari hái félar, bóinor hók, mar hók mari hái félar, onor izzotor los goijjé, one sailé íbattún bodola loi faribá, one sailé íbare ziyolot golait faribá. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Allah pak Robbul Alamine formadde, banda, tui bodola no loiyóre zodi, tui zodi maf gorí dos dé óile, Allah pak Robbul Alamine toré muttaki banai loibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, manúic ókkolore maf gorí kiyá no ditam? Maijjone ar zonore maf gorí donor mazé endilla fozilotor hotá boyan goijjé. Allama Mufti Taki Usmani sáheb damat barkatuhumul aliya, sára duniyar sobsaite boro mufti sáheb, sára duniyar sobsaite boro mufti sáheb, zibar kitab Daura Hadisor satro ókkole mutala gorí kitab forer, Darul Ifta fotowa bibagor mazé añára nize fori aiccí, Usulul Ifta wa Adabuhu, Allama Taki Usmani sáhebor leká kitab, sára duniyar sobsaite boro alem, zibar zoban kúlile somosto alem ókkole zoban kúle, zar zoban dara háram hoile sára duniyar musolman ókkole háram fotowa de, zar zobane halale zodi fotowa de, sára duniyar manúic ókkol halal hoi fotowa de. Allama Taki Usmani sáheb damat barkatuhumul aliya lekédde, mere muhtaram musta buzurgo, ek Allar banda uggúa manúicor thiañr bustare than diyóre sulai loiyóre zeéñtte duñran maijjé, thiañr busta, thiañ surai aiyédde eçé, racon surai aiyédde eçé, bengóttu thiañ surai aiyédde eçé, átottú busta wá loiyóre maijjé de duñran. Suri diya, mere muhtaram musta buzurgo, duñran maijjé de, ze paháçor mikká duñran maijjé, paháçor mikká foóñsite foóñsite Allah pak Robbul Alamin suror dui sok dunuware añdá banai de félaiye, subhanallah. Ki banai de félaiye? Añdá banai de félaiye. Ehón añdá banai diyé ibá thiañr buska loi ar honó faida asé ibáttu? Ibá zaibo hoçé, ín goríbo ki? Mere muhtaram musta buzurgo, zibar sok añdá banai diyé manúic ibáttu ekkán dilor mazé dhor aiccé, Allar befare, "Ai Allah, ó Malik, añí to no zani suri gorí félaiyi, añí onottún touba gorí de, añí ar zibonor mazé suri no goijjúm, añáre ekkán Malik borabor foóñsai do na." Manúic ibá añdá obostár mazé ze estecónottún duñran mariyóre, thiañr bosta, thiañr hoilla ibá loiyóre duñran maijjíl, estecón yián borabor aiccé, duainnattún fusár gorér añdár mazé, "Ó folana bodda duainna, e zagaganottún uggúa maincór thiañr busta átottún loiyóre duñran maijjílam de añí Allar naforman bonda. Allaye añáre ekkán dhoóñr cásti diyé, manúic ekká keéngorí faiyúm de añáre ekká zanai do." Kissúkkon fore nomazor thaim óiye, nomaz foitto zeéñtte aiccé, mere muhtaram dustó buzurgo, duainnaye formadde, "Ó folana, zar thiañr buska loiyóre duñran maijjíla, manúic ibá tuáñr samnottún añçi zargói." Allar bonda bóle, nomazi manúic ibár théng baraiyóre sibi dóijje, "Ó Allar bonda, añí no buziyóre tor thiañr bunda loiyóre duñr dilam. Allaye añáre no códe, añár duní sokore añdá banai diyé, tui ekká meherbani gorí añáre ekká maf gorí de, tor thiañr bunda uwá tui lo, Allah zeén añáre dusara bar sokku dan goré." Mere muhtaram dustó buzurgo, e Allar bonda yián hoónor fore fore malikor zobanottún hotá keén bair de hoit faro né? Ó Allar bonda, toré añáttun ehón maf gorí donor honó dorkar nái. Tui zeéñtte añár átottún thiañr busta loiyóre duñran maijjíli, añí malike toré tohón tohón fore fore maf gorí diyí, alhamdulillah. Bóle de kiyá, tui ki añáre ettú sóore bóre maf gorí diyós, añáre ekká haronnan boyan gor. Bonda ibá bóle sokor faní felaiyóre hoó de, "Ó Allar bonda, duniyar mazé ze somosto manúic ókkole ekzone arekzonore zulum goré, ekzone arekzonor hók mari nosto goré, ekzone arekzonor cima thele, ekzone arekzonor zinis suri goré, ekzone arekzonor hók nosto goré, ekzone arekzonor sompot nosto goré, Allah pak Robbul Alaminor dorbarolla, kiyamotor maçor dinolla feresta ókkole bóle dunuzonor name ekkán mamela dayer gorí de fela. Duniyar mazé honikka kessú goillé, íballa ekkán dorhásto CIC sábor hañsé, fulicor hañsé der náki node? Tóile ebar yíanolla ekkán bisar goríbolla thaim thík nogoré, za foré náki noforé ze? Éçe zaiyóre ki cómoi nosto ór náki no? Bóle ze, yíayo duniyar mazé hono maincé zodi endilla ezzon arezzonor hók nosto goijjé dé óile, niyai bisar zodi no dé óile duniyar mazé, zibá zulum goijjé íbar name ekkán mamela kiyamotor maçor din bóle lotkai raké. Kiyamotor maçor din ki raké ze? Zedún añára bisar no fai, ettorfiya bisar goijjé, naumait no óiyo. Allah pak Robbul Alamin tuáñlla ekkán mamela, zibá zalem asé íballa ekkán mamela dayer gorí kiyamotor maçor dinolla lotkai raikké, zeçé feresta ókkole Allar nobir sámne táka obostá ki goríbo? Allar kudurotor maddome bisar salaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobire Allah hoibo, "Nobi Muhammod, onolla asól zagar bebosta gora giyé, mokame Mahmudor moto eto sommanito zaga. Onor jonnotor mazé one ekka gologói, one ekka aiyeci kúci goró." Allar nobi bóle formaibo de, "Ó Allah, añár ummot ólor bisar zotokkún foijjonto céc no, añí nobi Muhammod kiyamotor math saittam no." Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi kiyamotor maçor din ze manúic ókkole naformani gorí gorí ekkán ekkán dorhásto lotkai raikké de, inor bisar óibo, Allah kudurotor maddome bisar goríbo. Allar nobir thuta futa bonda ókkolor bisar zetukkún céc no, Allar nobir asól están dami zaga sáriyoré kiyamotor maçor din bóle boi tákibo. Allar bonda íba hoódde bóle, "Ó sur bái, tui añáttun suri gorí, tui añár hátottun busta loi zedin giyói, añí toré edin óite loiyóre fúañre fúañre kiyólla maf gorí di de hoit faro né? Añí zodi tuáñre maf no gorí de óile, tuáñr name ekkán mamela óibo kiyamotor maçor mazé. Tuáñr name mamela ódde óile, tuñí bondar mamela yían zetukkún hól no, añár nobi Muhammod kiyamotor maçor din jonnotor bútore no golibo. Añí zodi tuáñre zodi duniyar mazé maf gorí di de óile bonda, kiyamotor maçor din añár nobi Muhammodottún tuñí uggwá maincólla 10 minit, 5 minit cómoi lagibo. Cómoi íba ar honó dorkar nái, tuáñre maf goijjí de óile feresta ókkole tuáñr name mamela no goríbo. Añár nobi Muhammode jonnotor mazé tolla bóli 5 minit age jonnotot golibo." Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one duniyar mazé zodi kamiyabi sai, sofolota sai, dec saile Allah songe songe dec no de, somfot saile songe songe somfot no de, izzot saile songe songe izzot no de. Allar nobir torika motin solile Allaye izzot dan gore. Allar nobir torika motin solibolla sahabaye keram ókkolottu Allar nobir muhabbot zendilla dilor mazé accíl, añí edde one zodi endilla muhabbot wala bonit fari de óile, Allah pak Robbul Alamine añí edde onor monor acá, dilor acáre fura goribo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir sobsaite boro sunnot ólor bútore 2 nombor sunnot óilde, onore maincé hoctó diye, zoban dara hoctó diye, hátor dara hoctó diye, kolomor dara hoctó diye, siyasot dara hoctó diye, ze honó torikar neta ókkolore atolla hoctó diye, sók bandi hoctó diye, muk bandi hoctó diye, one gúm zabi somot sókor faní felai felai hoi banda, hái Allah, hái Allah, zodi bonda íbare, onor bonda íbare zodi añár kolobottún maf gorí dite óile, hái Allah, one añáre nobi ólor fúañre hácor goriba hoi, e dóronor hoi. Neçibar somot zedún maincé duk diye, beggún zodi maf gorí diyo de óile, Allaye tuáñre nobi ólor fúañre hácor goribo. Farim né incállah? Hon nombor sunnot giyé ze? 2 nombor sunnot. Hoto huzur, ín to beci kothin mikká Allah. Yáttun ar asan tasan hono asan. Maincóre maf gorí di, ín to baade hoóñtte górot táite sima dhelile, añár babare ikká mari diyé de, decót táite. Íba to añí kiyamotor maçor dine to maf gorí ditam no. Ín óile añárar mailla hotá no diya. Añára no fari to, maf gorí di no fari to. Zarar iman foriskar, zarattú yakin biccác beci, tará kintu maf gorí de. Ar zaráttu akérator amolor uore ohonkar, ei, añáttu kiyólla lage de, añáttu bout amol asé jonnotot zaibolla, bout maincé eilla nohó. Añí moloi óiyi, mufti óiyi, muháddis sáb, kari sáb óiyi, zedún asé beggín añí, añáttu idún dorhar nái, itattú bodola loi zaiyum de zaiyum. Eilla kessú amolor mazé ohonkari bekti asé. Íballa to kessú hoó no fare. Ohonkar ki loi goré de bái? Ki loi ohonkar goijjé de? Namaz foittó aiccé de cúdu fañs wokto namazor mazé zuhuror namaz foittó aiccé de, eçé hoó zar búl gorí hoitó faro na añára? Hoón búl gorí añára namaz foittó aiyí de, eçé hoón búl. Ín dekíba na one. Wazor céce ezzon ekkán ekkán mosala fusár goríbolla redi tákiyo. Ezzon ekkán ekkán mosala fusár goríbolla redi tákiyo, mosala fusár goríbolla 10-15 minit cómoi diya zaibo. Ette dehá zaibo namaz fore náki no. Te ki loi ohonkar gorí de, ki loi tokobburi gorí de, ki loi fohór gorí de. Eén hono duainna asé né? Bazaror mazé ze duainna zobanottú maincé hosto no fa de, sai hono buk diyóre kúliyóre hono hotá hoit fare? Bukor butam kúli di hono hoitó, "Huzur, añí zibonor mazé hono maincóre hosto no ói." Hono ki hoó de? Eén hono kastomar asé né? Ze kastomare duanot zaiyóre duniyar bóñtabazi beggún no goré, duainnare hosto no de, duainnare mari háibolla cesta goijjé, duainnattún, duainna loire ahalaki bortau goijjé, endilla hono kastomar asé né? Kastomaror dhoilla, duainnayor dhoilla, beggúnor dhoilla. To ki amol loire to fohór gorí jonnotot zaibolla cesta gorí. Etolla fohór bad diyóre, gusal goríyóre, za ógiyoi ógiyoi, Allah beggún maf gorí dilam, alhamdulillah. Allah hoódde, añí toré beggún maf gorí diyí, alhamdulillah. Bonda maf gorónor fore fore hone maf gorí de ze? Allaye maf gorí. Bonda maf goríbar fore, bonda maf goitté deri, Allattú maf goitté deri no lage, Allah songe songe beggún maf gorí di félaibo, alhamdulillah. Ho nombor sunnot giyé de? Dui nombor sunnot giyé. Tóile iín añárattú bicí kothin lage de sunnot. Erfore de kissú sunnot asé de ekebare sohoz. One nize amol gorí fariba. Ekebare sohoze amol gorí fariba kissú sunnot asé de. Mere muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin maa boináin ol, ekkán sunnotor hotá boyan gorí waz céc gorí diyum, hanore ol gorí funiban. Allar nobir boro boro sunnot ólor bútore duiyan sunnotor boyan gora giyé, ekkán óilde zobanor kondhol rakón, zoban dara manúicore hosto no don, bura burire, maa babare, sele sontan ólore, bibi bacca fuaindore hosto no don, yián mozina amol goitté hosto ói zagói. Dui nombor sual óilde, dui nombor sunnot óilde, endilla manúic ókkolore kolbor bútottu maf gorí don, yiáno sohoze añára amol gorí no fari. En ekkán amol, ze amollán gura fuaindore diyóre goráito saile ó goráit faribo. قال النبي صلى الله عليه وسلم عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد أكثرت عليكم في السواك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أربع من سنن المرسلين، منها السواك. Ó musolmanor fordanocin maa boináin ol, Allar nobir dami dami sunnot ólor bútore onottún amol goitté, añáttún amol goitté, fuaindore amol goráite ebbe asan. Ér bútore ekkán sunnotor nam óilde Allar nobir miswak gorón. Ki gorón de? Ódin añára beggúne gorí yián, eto dami sunnot hoçé? Mere muhtaram dustó buzurgo, ken dami sunnot hoit faro né? Manúic ól mootor fotor mazé zeéñtte boiye, mootor ottór mazé zodi boro futore dhahiyóre hoódde óile, "Ó fut, añí to duniyaittún mori zargói, kissú rakí zai no farir ó fut. Añáre fua uggúa háfez banai, alem banai, mufti banai, muháddis banai, tobligi wala banai, nomazi banai, tuáñra bái boináin ókkol beggúne tuáñrar báibar ekká zoton goríba." Yián hoói zadde óile fuainde yiánor guruttor sáte amol goríbo náki no goríbo ze? Kiyá hoilé juab diyum de yián añár bafor céc wosiyot de tolla. Keén hoiyum añára? Yián añár bafor, zodi yián hoódde óile, añár góror mazé hoto kissú asé, honó jinisor obab nái. Añí mosjidor imam sáfore, hótib sáfore, folana waez sáfore beci muhábbot gorí, ó futain. Tuáñra e dilottún muhábbot goríba. Íde somaj aile imam sáf edde hótib sáfore ekzor ekzor hoó sila diba. Eén hoódde óile fuain to kissú tákedde óileyo, somfotti tákedde óile imam sáf hótib sáfore muhábbot goríbo náki no goríbo ze? Kiyá? Yián íbar bafor ki wosiyot? Céc wosiyot, cécor amol de tolla. Mere muhtaram dustó buzurgó, miswakore añára kiyólla dami buli mone gorídde hoit faróne? Miswakore kiyólla añára ehetemamor sáte adai gorídde hoit faróne? Miswak hoó de yián ekkán, en ekkán ebadot. Allar nobi moutor halotor maze amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar kulor maze matá uwá diyóre zeéñtte Allar nobi uttor cítani ói cúi táikke, matá hoçé diyé de ze? Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar kulot. Añárattú kulor maze, bouwor kulor maze matá di naitte hoile aif aif mikká lage malla de. Bouwor kulor maze zibá ekbaró matá diyóre no neços, tui bouwor cánti no fos. Bastob. Bouwor kulor maze matá diyóre ekdin no neços de íba, tottú bouwor ador nái. Tor bouwe tore ador no gore, bastob hotá iín. Bouwe ador no gore, tottú tui bouwore ador gorí no zanos sai. Bouwor matá, bouwor kulor maze matá di neçi sai, keén aram, Allah keén cánti raikké eçé. Matá tuáñre matá sultani dibo, matá sibi dibo. Eçé bútore ekkán ki thánda í raikké Allah taala. Kiyá? Mere muhtaram dustó buzurgó, eçé zodi cánti no tákito, Allah ekkán muhábbot foida no goittó, Allar nobir matá íba amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar kulot no dito. Allar nobir ekkán ekkán torika, ekkán ekkán amol, anewala ummot ókkololla bohú boro boro ekkán sunnot boni giyói. Musolmanor maiyafua morotfua, ze góror maze Allar nobir torika asé, gór yiánor modde aziya amol yián gorí saiyó. Bibir kulor maze matá uwá diyóre ekká goríyore muhábbot talac gorí saiyó. Bibiye hondilla gorí muhábbot tuáñre deháibo, tuáñttún hondilla gorí bibiroró muhábbot aibó. Allar nobiyó bibi ólor kulor maze matá diyóre neçil. En hoiyóre tuñíyo zodi Allar nobir sunnot hísabe bóut de zamair dormiyanor maze muhábbot baribálla niyote zodi matá diye, kulor maze matá di neçe de óile, Allaye tuáñlla ekkán yián najator usila banai fare. No cormai, corma de hotá no. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir céc din, Allar nobi zeéñtte mara zar, amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar kulor maze matá diyóre Allar nobi formar, "Ó Aisha, añáttu moutor halot ói giyé fon lager añáttun. Añáre ekkán miswak loiyóre, añí nobire ekkán miswak gorai do." Subhanallah. Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha nizor zobanor sep dara bizaiyóre Allar nobire bóle miswak gorai diye, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, er fore Allar nobi ar becikkón ziyada no táke, Allar nobi duniyaittún mara giyé. Añí edde one miswakore kiyólla guruttor sáte amol gorídde hoit faron né? Bafe maye céc wosiyot gorí giyé de tolla, añár bafe céc nosiyot goijjé de tolla, añárattú yián mana foribó hoi añára mani. Yá Allar nobir céc zomanar maze, Allar nobir céc muhurto, céc niccacor age, Allar nobi amol ze amollan duniyar maze gorí giyé, amol yiánore añára yáttin aró beci dami buli mone gorí amol gorí. Etolla añára miswak gorí, mere muhtaram dustó buzurgó. Miswak goille faida yó boyan goijjé, fozail amal kulile dekiba miswak goille hotowan faida. Afin háile, heroin háile, mod háile, nica háile, 70,000 ottin aró beci hotornak jinis asé, waid asé. Ere bútore sobsaite beci marattok musibotor hotá ki hoit faro né? Moutor ottór maze manúic íbar zobanottún kolima bair no óibo, nauzubillah. Ar ze musolmanor maiyafua morotfua miswak goribo, nomaz foribo, miswak goribo sob somoi, Allah pak Robbul Alamine manúic íbare 70,000 ottún aró beci Allah taala faida dibo hoiye. Ere bútore sobsaite ekkán sódo amol yián ki hoit faro né, faida yián ki hoit faro né? Allaye moutor ottór maze manúic íbare kolima nosib goríyore mout goribo, alhamdulillah. سنت ہے میرے پیش نظر قلب میں اللہ، سنت ہے میرے پیش نظر قلب میں اللہ، کعبہ میرے دل میں اور اور کعبہ میرے دل میں ہے، روضہ میرے آنکھوں میں، روضہ میرے آنکھوں میں ہے، کعبہ میرے دل میں، سنت ہے میرے پیش نظر، قلب میں اللہ، روضہ میرے آنکھوں میں ہے، کعبہ میرے دل میں۔ Sunnot óilde añárar starting, sunnot óilde añárar rasta, sunnot, Allar nobir sunnot óilde añárar jonnotot zonor torika. Yián añárattú buzonot aiccé né ze? Ei ze añára jihad gorí, jihad goríye ostor dóijje de, ostor zodi Allar nobir sunnot onuzai no ódde óile Allah ki no goríbo? Kamiyab no goríbo. Babar hédmot goille Allaye jonnot dibo hoiye, maar hédmot goille Allah jonnot dibo hoiye, hédmot yián zodi Allar nobir sunnot torikar, sunnotor torikar baire ódde óile jonnot faibar aca nai. Namaz forer, namaz forir, imam sáheb, hotib sáheb, muktodi sáheb, namaz foille jonnot fa. Namaz yián zodi Allar nobir sunnotor mukhalafoti ódde óile ér bútore jonnot nai. Miswak gorir, ebadot gorir, zedún ebadot duniyair mazé asé, somosto ebadotor khetre ére zodi Allar nobir sunnot no táke de óile ebadot yiánor hono dam nai, hono dam nai. Sára zibon ebadot gorir, kintu e ebadot tánor mazé Allar nobir sunnot ki asé na ar to zana nai. Ede neka, neka, neka Allar nobir sunnot. Bái, neka ki? Allar nobir sunnot. Neka ki? Allar nobir sunnot. Kintu neka ganore añára Allar nobir sunnotottún bad diyore kafer, mucrik, yohudi, nasrani, kristan, hindu ókkolor rosom banai, ér bútore ar ki nai? Cánti nai. Ér bútore ar ki nai ze? Neka zodi Allar nobir sunnot, hadisor modde asé, "أربع من سنن المرسلين." Sairgán boro boro sunnot asé, somosto nobi ókkole goijjé de sunnot. Somosto nobi ókkole goijjé sunnot, sairgán boro boro sunnot. Ér bútore sairgán sunnotor bútore ekkán sunnotor nam óilde neka. Ze neka Hozrote Adom alaihissalatu wassalam óite loiyóre cúru óiye jonnotor bútore foijjonto baki tákibo. Subhanallah. En ekkán ebadot, Allar nobir sunnot. Duniya cúru óite loi Hozrote Adom alaihissalatu wassalamore zedin óite foida goijjé, edin óite loiyóre cúru óiye neka, abar hoçé tákibo ze? Jonnot foijjonto tákibo de endilla ekkán neka. Yián Allar nobir sunnotor mukhalafoti ódde óile ér bútore ar ki nai ze? Cánti nai. Accá, hoón to, bortoman en hono neka soler, ze nekar mazé Allar nobir ki nai? Allar nobir ki asé? Sunnot asé. En hono neka asé duniyair mazé? Nai. Fottek nekar mazé Allar nobir sunnotor mukhalafot. Baiththá gorí ekkán zani rakíyo. Búli nan no goijjó honodin, azi óite loiyóre. Sára zibonolla mone rakíba. Biya goré de ítarar mazé mela goré náki no goré de? Goru, muc, sóol, buc zor goré náki no goré? Hotún óite há cúru goré? Zuhuror age otóba fore óite loi há cúru gorí ekebare hotún foijjonto hána ze? Dula fati foijjonto hána. Ki foijjonto? Dula fati foijjonto hána hábaiyóre, fuzzíyain dóre biya goré náki no goré? Buzó no fari falla de. Ekkán torika hoóidde ze age óite soli aiccé de ekkán torika. Fuzzíyain dóre zedún maincé biya goráiye, mela goijjé, mela íba hotún foijjonto soillé, dula fati foijjonto soillé. Dula fati hái dai baade dula uare ki gorái diyé? Hána ze neka gorái diyé. Ehón añárar sual óilde, focno óilde, añára zani de age ki hoó de neka, tarfore hána. Rosulor zomanar sunnot. Nekar fore, accá, hána ín goijjé de kiyólla? Hána ze? Biya goijjé de yíanolla, biya goijjé de yíanor cúkuriyat tái ki gorédde ziyán? Allar nobir sunnot onuzai, "أولم ولو بشاة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام." Uggúa sóol di óileyo, bortoman zomanat tui farot di óileyo, uggúa kura di óileyo, tottú za asé ta di óileyo, uggúa ki gor? Olima gor, ki goríba de? Neka goríba de. Rosulor hádis onuzai neka age, hána fore. Kintu ehón nekare direct céc ói giyói, hánagan ki ói giyói? Beggún age ói giyói. Bole ze ar olimar sunnot no faibo. Eéñtte sábabik maincóre hána hábaile ze suwab, e suwab mille, kintu Allar nobir sunnot onuzai zodi honikka eén hoódde óile, aññí olima goijjí de eén hoódde óile, yián súnga sún bekar hotá, eçé olimar sunnot ar adai no, sóhi no. Tóile olimar sunnot Allar nobir torika onuzai goittó saádde óile age neka, tarfore ki ze? Hána. Etálla añára bout zagat dekí, dine sóore honó hána no hába, hána hába ide ekkumotot bou górot aníyore, bouware neká di baade tarfore hána cúru goijjé. Bout nekkar manúic ókkole in sistem salu gorí diyé. Bole de, añáráre moloi ókkole etodin no há, moloi ókkole hodún hoibó re, masalar hono címa asé né, céc asé né, hodún hoibó, fusár loile no hoór. Hoto házar mosola soler, añára moloi baade añárattún hottóttor búl asé hoit fare né? Añára moloi baade añárattún hottóttor mosola no zaníyore añára zibon hárai hoit fare né? Kitab kúlile buzá za de, kitab kúlile tohón sok foille tohón buzá mare, añí etodin ki hoilam, afsus hoilam. Ebong gota haillar hotá hoidde, gota foccú dinor hotá. Kitab kúlli de ere masala, namazor masala, uggwá maincé Londonottu sual goijjé de, Rohingya manúic Londonot táke. Namazor somporke sual goijjé de, ibar masala sábir somporke añáttu masala ekká muúntu foijjé goi de, ziyán añáttu matát át diyóre sinta gora foijjé, ó mare, añára kene tor bulor mazé así. Ibe sual goijjé de, namazor modde ziba céce attahiyatu asé, honó uggwá manúic zodi namaz lon no fade óile, namaz lon no fade óile, cécottu hoor rahát lot faiyé diri, tóile imam sáb salam firai félai baade iba uçí zaibo né náki no zaibo? Buzá no óiye né ki ze? Kéyal goijjó, masala hoibar somot óile ki, etún to moloi sábe ki hoón no hoór, engori sai táke de hodún, hodúne gola cúndor óile sai táke, hodúne Kuran hádis kissú hoile sai táke, kintu amolor niyot no, ete maincé aiccí, añí aiccí. Masala óile cíko, masala, masala, in lage, in zoruri, noóile namaz no óibo. Masala buzár goijjé de, manúic namaz lon no fa, duiyar rahát lot faiyé, céce imam sábe attahiyatu fori salam firaile iba ki zaiboi? Tiyai zaiboi. Añára fúnni de ere manúic iba adá attahiyatu foribo, fura attahiyatu no foribo. Ziba lon no fa, iba ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu iddur foribo, bad baki no foribo. Kiyá yián? Iballa ki namaz no óiye de tolla, céc namaz no óiye de tolla. Iballa iba adá attahiyatu. Iballa iba ki ze? Ta adá attahiyatu fura ká foriba. Te ehón fura foijjé de óile keén óibo? Masala fusár goijjí de yián. Age yián hoi félai. Yián kúllo ze edde ere uán aiccé. Córiyotor masala óile cécottún tuáñttu zodi namaz táke de óile foribolla uçá foredde óile, tóile imam sábe ziba attahiyatu boicce iba tuáñr céc attahiyatu noó. Iba tuáñr céc attahiyatu noó. Kiyá tuáñttu aró ki táke? Namaz táke, óiyal diyo. Buzón diya na buziyum. Namaz táke etolla. Tóile tuáñr bidan óile tuáñttu cúdu matro adá attahiyatu foron na. Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu iddur foron. Yar baki hono dorkar nai, no foriba. Keén goriba? Ziyán asé yíanore furai zaile abar foriba. Buijjó né ze? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, otoba ibare lota lota forat tákiba. To Allahumma salli ala Muhammadin hoó de ikká no zaiba ettar. Salam firai félaiye, aste gorí tuñí uçí ki zaiba goi, tuáñr namaz adai goríba. Sóhi tori goillám. Accá, er zodi honó uggwá maincé ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu baade ar no zaito hoiye, gile keén óibo? Gile honó osubida no óibo, tuñí ekkán tortibor muhálafoti goijjó diri. Namaz ói zaibo, ki diya foitto no? Su soida diya foitto no. Kiyá ere hon asé, imam sáb asé ta. Imam sáb táka halotor mazé maincé zottu búl ódde óile ki diya no fore? Su soida. Imam sára nomaz foille búl óile ki diya fore de? Su soida. Yián monot raikkó. Tóile ibar mosálar juab giyói, no foron nan betor, lamba no foron nan betor, baiththá fori boi tákon betor, lamba foijjó de óile ki diya no foribo? Su soida. Buzón to aiccé, buzón no óiye de hono ki asé na? Ar kúb hosto gorí buzá fán gorí buzái, baiththá mani ekká dekká sinta gorí buzái. Yián eçé buzái diyan, cúdu eçé buzái diyan, aró oinno mikká buzái de lai, hontú osubida asé, yián buzí buzái rai. Yián buzí de zaiyóre ekkán mosála aiccé de. Manúic ziba céc attahiyatut aái boiccé goi. Attahiyatut aái dui ek lofzó foijjé, ette imam sábe ki firai félaiye? Ki firai félaiye de? Salam firai félaiye. Salam firai félaiye de, añí ki giyói? Hon asé? En no asé náki onor sáte boi tákon ere? Uçí zagói de no né? Kintu yián búl. Uçí zonnan búl, keén goríba? Tuñí zetukkún foijjonto adá attahiyatu no foró, totó zere boi táka foribó. Ei búllan honikkattú no de, hono zuan fua sai, tiyon to. Añára hoiddé añí búl goijjí. Adá attahiyatu zetukkún tuáñttú ere foijjá no, imam sábe salam dino fire mone hoile ikká firi zok goi, ikká fire bade, ikká firi zok goi. Tarforeyo tuñí ki uçí faittá no? Tuñí zettu boiccó ere, tuáñttún adá attahiyatu, ortát ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, iddur céc gorí uçónnan tuáñr wajib. Zodi tuñí uçí giyó goi de óile, no fori, céc to tuáñttú su soida diya foribo. Masala biccác aiyé né de onorattún? Há, kitab nombor hoit fari, zodi osubida óile. Fotowa Cami, jild nombor 2, sai, saiyóre kúlit fariba. Iín esposto asé, Fotowa Hindiyat asé.